memancing ke pantai di laut menggunakan perahu. Semoga kita dapat ikan yang target, teman-teman.
penumpang. Lingku Lena. Man. Alhamdulillah nyampe lagi, walaupun hasilnya sedikit kita syukuri teman-teman. Semoga di lain waktu kita mendapatkan ikan yang lebih banyak. Amin amin ya rabbal alamin. Nanti kita mancing lagi teman-teman. Ini perahu saya juga yang kecil. Nanti kalau udah anginnya reda, mancingnya pakai ini teman-teman. Ini perahu saya juga teman-teman, cuma kecil.